Ting belai tini dukhoni kok tini Silaswari Tipramothani BCni chairman dara paisa mok thika bo onek digo bosor bini rugi bini rugi tei tongmani bini hapaina rugi tongo saskosto tongo bia saskosto tei phona bo bongma election dogo buba garana boglo girikha ebong o Silaswari BCO bojoto Tipramotha TWF waiter logiti bo chairman tei chori haban bo samung khamen bini kongma ora obodan tongo abai chung teni belai khana dukho maruo amangke belai bini atma shanti manthang bo tini phungni jorabo bini langa chokha abagai chung tini bini nukungo phayei chung je mansak bini nok borok bai chung malaika cinora kene cinora MDC tongo yang bo tongo tini TPU di member to tongo ida tongo yo chung amona sana musungo chung dofane samung khaitani wa cini je borok logire nai ba logire thungriya thang cini je khaite chung society ni bagai dofan bai chung tongo pia chung mona saka bustango bini 13 din khaitani bo chung joto Tipramotha TWF waite ba chung joto na je mansa chung subalane hinai chung Silaswari ni cini yudo bo tongo joto na chung kopsa lekha te borona chung saka bini nukhunga chung je mansak bo kering mani ya goloba cini chairman kering mani ya goloba chung bini nukhuna chung je mansak logirnai beskang logiri thanai okok chung pogrikha asno te bini atma shanti mangthang bini phola chukna hawa thangai kaplai ngui tongthang abona bin bagi diai naita